Rete ase bunge ya West Mugirango nigo mujumbe we bunge y'umuske wa Kayleigh Steve Mugaka anyaka wakane kyabuna nigegete nigose nigo ekigambirwe kanne kyanyare kaba gegututrare gosege kona cha ekina na kwane kyabuna kiganja kyane CDF nigo yocho tigararo kolere kyanyare kaba gakorerwa ama onchorerio ao kagokwana ase enjeresimi muske Mugaka niga ene kiribuna nonye nabo nigekanje kita kegokorerwa amonchorerio ao ili kwane kyabuna kunyara kaba kerege gukirania ekerenga niganga yaye gochia saba na inchi atuganya kwa kane kia huna niga uchikogenda gutumike kanje kyo gokinia amagima gokinia birengo bya magima y'abamenyi ibe bunge yo ya West Mugirango ikiranga mbero ya pili igorero ya kanire buna ugutinywa wa CDF ngo kunyarekana na gotebanga kiganje ya CDF nkeli mamincha ye katiba buna konye ekoti ya igoro guse ya ikoti kwenye ya tebire tegetu wakira ababunge n'abawakili kurubunge ngambi yamono asugu tenena na committee ya Justice and Legal Affairs Committee ukana ngabestia abanyene cy'abantu ba Kenya through CDF nchiri goitwa twarorire ase ekoti ya tebire ngabintu gete na section gete chigo ikerana especially ili yoteba unaba manager bali kuana kurusu bororo ekero egepindi ky'umujumbe kya elire iye kworokinga ikuba kubewe contract iri mamincha na machika Kenya igo twarorire buna togukia gochenchia lichiko egero lioli kiruwe bune manager ali kubune merimo yaye tali nga nere nechikura kuri buno bachumbe tukuriya oko akosoki ukuru obisi ekerege pindi ky'umujumbe kyaerire igo ntagete gwakira mbiya mono ase kambere kanene na gotebya abantu bana ba West Mugirango nga liritwara bakolega ya CDF tumanyete nga ikigwambiro yeitire CDF umwaka uyu noruliko bwo moelio ono CDF noira igo boni birasi biritwara osiri kisukuru kiritwara osiri emiradi ilions twakoleze ya CDF asemia keye tato ya elire bono narito gukomente kerundo bali bakagitenga West Mugirango geko West wa bono narito lebobe igo togo ira West Mugirango ebe number 1